Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема: аԥсуа телехәаԥшра. Ари аҩыза атема анцәыраҳга, ҳазҵаарақәа, аԥсуа телехәаԥшра ахада Емма Хәаџьаа-ԥҳа аҭак шаалҵо ҳтелехәаԥшцәа иаразнак ргәы зҩо џьысшьоит. Хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа, Елеонора, хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа. Ари аҩыза ароль аҿы бҟамлацзар ҟаларын уажәраанӡа, избанзар ажурналист иара есқьынагьы егьырҭ аинтервиу рымихуеит, рҿахәы рҿихуеит. Аха уажәшьҭа бчынуаҩуп. Амчра аҽанаԥсахлак, ус рҳәоит ауаа, шәымш раҳҭап, ианынҵәалак, нас русура ахәшьа раҳҭап рҳәоит, убри аҟынтәи абри атема цәыраҳгарц ҳаӡбеит, уаанӡа ибхәыцуазеи? Анапхгара баналагеи, аивгарақәа рацәаны ирымоума? Биашоуп, Елеонора, сара сгәанала, азҵаарақәа рыҭира акамера ашьҭахь уангыло иаҳа имариоуп, азҵаарақәа рҭак аныҟауҵо аҵкыс. Шәымш макьана шәымшҵәҟьа нҭакәкәа имыӡӡац, ҳара сҩызцәеи сареи ателехәаԥшра анапхгарахь ҳааижьҭеи. Аусқәа шыҟаз, бгәы ишаанагози, шәгәы ишаанагози, иахьа ишԥаҟои ҳәа аиҿырԥшра зынӡаск усҟак ииашамзар ҟалап, избанзар аԥсуа телехәаԥшра ҳара иацәыхароу уааӡам, аԥсуа телехәаԥшраҿы аус ҳуеит, аус ҳуижьҭеи кыр ҵуеит, аԥышәа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, зынӡа даҽакуп анапхгара уҽыназукуа. Уи имариаӡам, иуадаҩуп. Сара сышиашоу сиасуеит, ҩымз ԥыҭк инахыланы ҳааижьҭеи иҟаҳҵахьоу. Раԥхьаӡа акәны ателехәаԥшраҿы аусура ҳаналага, игәашәҭахьазар акәхарын, ҳнапы рылаҳкит ажәабжьқәа рырҽеира. Избанзар иарбан телерадиокомпаниазаалакгьы зегь реиҳа шьагәыҭс иамоу, хадара злоу ажәабжьқәа роуп. Ажәабжьқәа излаҳалшоз ала рыԥсахра ҳалагеит. Иҩаҳшеит аинформациа маҵзура, аԥсуа маҵзуреи аурыс маҵзуреи. Аха убри апроцесс иахьа уажәраанӡагьы ҳзаламгаӡац. Избанзар адҵа назыгӡо хыхь-хыхьла акәымкәа, инҭырҳәцааны, апроблема ҭҵааны иқәыргыланы, ахҭыс зыхҟьаз, изынԥаз инацҵаны, ателехәаԥшцәа ирызназго рацәаҩӡам иахьа ҳара ҳредакциаҿы. Уи зыхҟьаз амзызқәа рацәазаргьы акәхап, аха убыс иҟоу ааӡатәуп, убыс иҟоу ԥшаатәуп, убри акәын зегь раԥхьаӡагьы излагашаз, уи мышкала иузыҟаҵаӡом, ҩымш рыла иузыҟаҵаӡом, бара ибдыруеит, баргьы бҿыцӡам аԥсуа телехәаԥшраҿы, уи ашықәсқәа шаҭаху, уи иҵегь иаҭахқәоу рацәоуп, аԥхьа, нас дырҩегьых абри ателерадиокомпаниаҿы есымша ажәабжьқәа ҭыҵуазар, зехьынџьара иҟоуп аихшьаалатә ажәабжьқәа, амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало, аналитика, анализ азҵо аҭыжьымҭа. Уи аҩыза аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟаӡамызт, иҟамижьҭеи хәбаҟа шықәса ҵуазар ҟаларын, сара сгәаанагарала. Асабшеи амҽышеи ԥсшьара мшқәан иҟан аԥсуа телехәаԥшраҿы. Даара иуадаҩуп, даара ицәгьоуп абасҟак аамҭа иԥсшьара мшны иҟаз амшқәа. Уи изыҟазгьы амзызқәа рацәоуп, убри иазаужьӡам иаҭаху аресурсқәа. Ҩымш усура мшны аҟаҵара, ажәабжьқәа ҭыҵны, аналитикатә программа ҟаҵаны аҟаҵара даара иуадаҩуп, уи азы иԥшаатәуп имҩаԥызго, атемақәа нҭырҳәцааны ицәырызго, убырҭ адырраҭарақәа иахьа рышьақәыргылара ҳалагеит ҳәа сҳәар бызшьоит, уи иахәаԥшуагьы иаҳа ибыԥхьаӡома, нас, убырҭ, нас, ажәабжьқәа зегь раҵкыс ихадоуп ҳамҳәеи? Исықәҿиа, исықәымҿиа, уи сара схала сакәӡам, ҳазегьы. Ну, еилыскааит шәа шәкоманда, ус ҳҳәозар. ажурналистцәа зегьы, ажурналистцәа аҿарацәа, ажурналистцәа еиҳабыра, аоператорцәа, атехника, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа зегьы ҳаидгылан убри арҽеира ҳаҿуп. Убыс иҟан еиҭа абри аԥсуа телехәаԥшраҿы, хәышықәса ракәым, 10 шықәса рыҵегь, иҵегь еиҳазар ҟаларын аԥсуа телехәаԥшраҿы идзырҵо, аҵара дзырҵо, арепортаж ашьақәыргылашьа дзырҵо, аҭыхшьа дзырҵо аҵаратә процесс ара имҩаԥымсӡацызт. Зны-зынла иналаршә-аларшәны мчыбжьык аҟара, хәымш раҟара иҟан, џьара аӡәы анҭыҵ данырышьҭуаз, аха хымш, ҩымш уигьы ишыҟоу рбарц, ираҳарц акәын. Аҵаратә процесс ара иҟаӡамызт. Аамҭа убыс иҟоуп, аамҭа аԥхьаҟа ицоит, ателехәаԥшра аамҭа иақәшәо иҟазароуп. Есыҽны иҿыцу анумҵа, аамҭа уагхоит, уаанкылоит, нас уахьӡарангьы уҟаӡам. Иҟан убри изы аҭагылазаашьа, убри азыҳәан ҳара иҳаӡбеит, ҩымз раахыс, хынтәуп, даҽазныкгьы даараны дыҟоуп идзырҵо, атренингқәа мҩаԥаҳгон, даара иуадаҩын, аефир узаанкылаӡом, аефиргьы ҳашьҭлар акәын, аҿаргьы идҳарҵалар акәын. Еилагӡаны, сара сгәы иаанагоит, уи даара ианыԥшит ҳәа, иахьа ирныԥшит ҳжурналистцәа. Иаҳа аамҭа иақәшәо, иаҳа иара абри ажанр, аинформациа ажанр иақәшәо арепортаж аҟаҵашьа, абри ирылшеит иахьа иҳадыргалеит. Бажәа ԥысҟоит, аха Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭа ҳахәаԥшыр сҭахуп. Ҳахәаԥшып. Лара джурналист қәыԥшуп, лыбла иалбаз иахьа убри ажәабжь, убри иазкны иаҟалҵаз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәоуп аҳәынҭқарратә телехәаԥшраҿы иалагало аиҭакрақәа. Урҭ зегьы ахықәкы хадас ирымоуп ахәаԥшыҩцәа рҭахрақәа ирықәшәо адырраҭарақәа рзырхиара. Иаагозар, есшәахьала шьыбжьонтәи аинформациатә ҭыжьымҭаҿы шәара ижәбар шәылшоит иҳаҩсыз амчыбжь азы аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа. Урҭ еиқәиршәоит Адгәыр Гәынба. Аԥсшьара мшқәа раан аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҭыҵуеит аихшьалатә программақәа. Урҭ аздырхиоит ҩбызшәак рыла. Амчыбжь азы иалкаахаз атема ахцәажәараз, иара убас атема ахарҭәа аахарцаз астудиахь даарыԥхьоит асас. Ахәаԥшыҩцәа рҟынӡа асиужетқәа рнагашьа аҽаԥсахит. Иахьа аамҭа ццакы-ццакуа ԥхьаҟа ицо, ихадарахеит ажәабжьқәа иркьаҿны реиҭаҳәара. Раԥхьаӡа иргылан уи зыҟаҵо, иаҳа ихадоу ажәабжь ирласны, ирмарианы ахәаԥшыҩ изнагаразы ауп. Ус еиԥш анҵамҭақәа рыҟаҵаразы ателехәаԥшра акорреспондентцәа ацхыраара рырҭоит ажурналистика азанааҭ аҿы зԥышәа ҳараку аҟазацәа. Урҭ аԥсуа телехәаԥшра аҩныҵҟа аус зуа рыдагьы анҭыҵынтәи иааԥхьазгьы ыҟоуп. Аспециалистцәа имҩаԥыргоит асеминарқәа ажурналистикаҿы зхы ԥызшәо рзы. Иаарласны иԥсаххоит шьҭа ахәаԥшҩы ибла зышьцылахьоу азаставкақәагьы, урҭ аефир азырхиара иаҿуп. Ажәакала, ҽнак иадамхаргьы, аԥсуа телехәаԥшра аҩныҵҟа аусура аангылом. Ателехәаԥшцәа шәҭахрақәа ирықәшәо аефир аҟаҵаразы араҟа зегьы аус шыруац ируеит. Альбина Жьыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иазгәалҭеит Альбина Жьиԥҳа, сара агәҭахьшәа сгәы иҭан убри азҵаара, аха нас абри анҵамҭа анынҵәа, уаҩы ибартә иҟоуп аурыс жәабжьқәа рдинамика, рышьақәгылашьа зегь рыла ишеиӷьу аԥсуа жәабжьқәа раҵкыс. Избан абри зҳахьуа есқьынагьы, акыр шықәсагь ҵуеит абри азҵаара ықәгылоижьҭеи. Иахьызҳауп аԥсуа жәабжьқәа. Иашоуп. Уи уаҩы ибарҭатә иҟоуп. Уи иахьагьы иҟамлаӡеит, аха иаҳа иахьа иаҳа иубоит. Аханатә аахысгьы ус акәын. Аха иахьа иаҳа иуадаҩуп убри аҭагылазаашьа. Изыхҟьаз сыздырам, ишыҟалаз сыздырам, аха ибгәалашәозар, 10 шықәса раԥхьа, 15 шықәса раԥхьа аԥсуа телехәаԥшраҿы ирацәан зхатәы бызшәала ибзианы ицәажәоз ажурналистцәа. Уи зыхҟьаз уи акәзаргьы ҟалап, абри аибашьра ашьҭахь ашкол иалгаз, ашәҟәқәа ирмыԥхьаз, нас иаҳа ажурналистика афакультет ахь иаҳа инанагозар ҟалап аԥсуа хәыҷқәа, ақалақь хәыҷқәа. убри акәзаргьы ҟалап изыхҟьо. Аха уи хыхь-хыхь иҟоу проблемоуп. Агьи иҟоуп, сара сгәанала, иаҳа акрызҵазкуа апроблема убри зыҟоу. Изаҳамҳәари, ҳара ҳтәылаҿы аԥсышәала ажәабжьқәа зырҿио аинформациатә ресурс ҳамаӡам аԥсуа телехәаԥшрада. Акымзаракы, аинформациа, ажәабжьқәа зегьы еиҭаҳго. Ишыбдыруа еиԥш, аиҭага еиҭагоуп. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа роума, амаҵзурақәа роума, рызегьы, рыпресс-маҵзурақәа зегьы урысшәалоуп, аҷҷаҳәа урысшәа рҳәоит, урысшәалоуп аханатә аинформациа шҳарҭо. Аинформациа урысшәала иандырҿиалак, ҳара аԥсышәала еиҭаҳгоит. Аиҭага есымша аиҭагоуп. Аха ажәабжь уара ухаҭагьы иҟауҵар амуеи аԥсышәала, ус акәымзи? Сиашоуп, абжьааԥны ажәабжьқәа ҳхаҭа иҳарҿиоит. Ҳхаҭа иҳарҿио ажәабжьқәа, урҭ иаҳа еиӷьуп, даҽа ҟазшьак ирымоуп. Абри ателехәаԥшцәагьы, иашоуп, зны-зынла иршшуеит, абри урысшәала ҳанаԥхьалак еилаҳкаауеит, аԥсышәала еиҭаганы ианышәҳәалак иаҳәо ҳзеилкааӡом ҳәа. Убри 20 шықәса роума, убри аԥхьа абри ателехәаԥшра ҿиеижьҭеи аԥсуа информациатә хархәагақәа ҟалеижьҭеи, иҿиеижьҭеи, сара сгәанала, аус адуларазар акәын, аҵарауаа роума, алингвистцәа роума, даҽаӡә роума, абри аԥсуа бызшәа аинформациа иақәнаго еиҿыбааны, џьара формак, алексика шьақәыргылан, даҽа формак хәыцзар акәын. Нас убас иҟалеит абри адунеи жәлар, адунеи зегьы рҿы ателекомпаниақәа рҿы уажәтәи аамҭазы ажәабжьқәа рформа иаҳа иаӷьны, иаҳа иццакны убас инагоуп, убас иҟоуп убри аформа. Ҳара убри аформа шьҭаҳхит, ибдыруеит баргьы, ҳәарада, аԥсуаа ҳажәабжь еиҭаҳәашьа ахаангьы даҽакын. Аԥсуаа ирҳәон, зажәа раӡаны, зхпату ақәҵаны ицәажәоз изыҳәаны хрыжь-хрыжь цәажәа ҳәа. Хрыжь-хрыжь цәажәа ҳара ажәабжьқәа ҳазрылацәажәаӡом. Иҟалап ишьҭаҳхзар итәыму мҩак ҳара ҳхатәы мҩа мԥшааӡакәа. Нас еиҭа исҳәарц исҭаху, аԥсшәа азыҳәаны, иахьа даара ҳазгәаҟуеит аԥсышәала зхатәы бызшәала згәы иаанаго еиҭазҳәо, изҳәо ауаа рыԥшаара. Убыс иҟоуп, абри ателехәаԥшра аҿы иаанагахьоу зегьы аԥсышәала, ауаҩы иҟырҟы аԥсышәазароуп, ауаҩы иҟырҟы ԥсышәазар азыҳәан даныхәыҷыз аахыс иҳәозароуп. Ҿыц иануҵалак, ашьҭыбжьқәа даҽакала иуҳәоит, зынӡа даҽакала иааԥшуеит. Ҳара уажәы ирылаҳҳәеит аконкурс. Ҷыдала зынӡа аԥсуа жәабжьқәа рмаҵзура мацара азыҳәаны. Ирылаҳҳәеит аконкурс, арзаҳалқәа рагара иаҿуп, ирацәаҩны иааргахьеит. Убри аҩыза аҭагылазаашьагь ҟаҳҵеит ажурналистцәа рхала ракәымкәа. Избанзар, изыбцәыӡӡои аҵыхәтәантәи аамҭазы абри Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иалган иаауа ажурналистцәа рызегьы еибыҳәантә бызшәак рҳәоит, аштамп ала, абри анкьа агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» ишаҩуаз акоммунисттә аамҭақәа раан, абас аҳәоу убыс еиқәыршәоуп, убри аҩыза аштампқәа, убри аҩыза ажәақәа. Изыҟалаз убри сара исыздырӡом, ауаҩы убас еиԥшны ирҵаны, абас ауаҩы ҿыц иԥсахны, даҽакала ирҵара иаҳагьы иуадаҩуп. Убри афакультет ауп дзылгаз, аха аус шиуа. Иҟалоит аӡәык-ҩыџьак аналшәо ҟалоит. 10 шықәса раахыс аӡә далшәеит. Убри ҟалоит, уи насыԥуп ҳара ҳзыҳәан, Адгәыр Гәынба аус иуеит. Убыс иҟоу, абас идырҵаны ишьақәгылахьоу, абас ианааиуа аҵкыс, ҿыц иурҵар иаҳа иаҳзеиӷьуп ҳара ҳзыҳәаны. Уажәы зҵаарак бысҭоит, хымԥада. Нас еиҭа исҳәарц исҭаху азҵаара бҳәаанӡа адагьы. Иаҳҳәап, аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа ҳаилахоуп, ари аорганизациа ҳаҿуп, даара еилаҳан иҟоуп ҳусқәа. Убри аамҭа азыҳәаны ажурналист абызшәагьы ирҵо, арепортаж аҟаҵашьагьы ирҵо, нас ажәабжьқәагь ҳрыхьӡо, Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ателехәаԥшцәа ирзеиҭаҳҳәартә еиԥш аҟаҵара даара иаҳцәыуадаҩуп. Ажурналист иааиуа аԥсшәа идыруазар, арепортаж аҟаҵашьа изымдыруазар, арепортаж аҟаҵашьа иурҵар алшоит, аха аԥсшәа ззымдыруа абызшәа ирҵара даара иуадаҩуп. Убри азыҳәан абыржәы иҟаҳҵо аконкурс аҿы зегьы раԥхьа иҳаргыло ихатәы бызшәала инеиужьны дцәажәозароуп. Мамзар даара ицәгьоуп, акорреспондент амонтаж ахь данцо итекст иманы абжьы қәыӷәӷәарақәа ықәыргыло уи узишьҭалаӡом. Уи ахаан иалҵӡом. Уи сызҵаара исҭарц исҭахыз хәҭак ахьала аҭак ҟабҵеит, уажәы сара сзыҳәан уи азҵаара аҭира анаҩсангьы даараӡа исҭахуп убри салацәажәарц зны-зынла, иара ара аҿар аус зуа, шәбызшәа ахьызҳауп егьиуп ҳәа нас азгәаҭақәа анааҳҵо, ирзеилкааӡом, абызшәа узымдырӡакәа иага уҟазазаргьы, уаԥсыуа журналистны узыҟалома? Аус злоу абызшәа узымдырӡакәа. Ҟалашьа амоума убри? Иуадаҩуп, иҟалаӡом. Иҟалаӡом. Убри азыҳәан абызшәа удырны ибзианы узжурналистымхаргьы ауеит, ауеит. Усгьы хымԥада. Ҟалоит. Усгьы ҟалоит, аха акы иҟоуп, ԥҟарак ыҟоуп, ажурналист аус злеиуа абызшәа идыруазароуп. Аха абри аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟалаз ахырхарҭа азыҳәан ателехәаԥшцәа аҽԥныҳәа ҳарҭоит есқьынагьы. Аԥсуа жәабжьқәа, еиҳарак ажәабжьқәа рҿы. Уеизгьы, нас ишыҟоу убоит, исҳәахьеит, уи аинформациа зегьы урысшәала идырҿиоит. Аԥсны информациатә акымзарак ыҟаӡам аԥсуа телехәаԥшрада аԥсышәала информациа зырҿио. Уи уадаҩуп, ҳәарада. Нас уажәы ишыбҳәаз еиԥш, аԥсшәа иаҳа имаҷны, аурысшәа иаҳа еиҳаны иҟаӡам. Ама, аиҳара ракәӡам аха, сызҿу, сара исҳәарц сызҿу исҭаху иҟоуп ауадаҩрақәа, даара ицәгьоу. Аекономика атема ԥсышәала иалацәажәо дҳамаӡам. Иҟаӡам, абри аҩыза апроблема ҳамоуп. Атәылаҿгьы иҟоуп уи аҩыза апроблема, ара мацара акәӡам. Аекономика мацара акәӡам, иҵегь ирацәаны ахҭыс анымҩаԥысуа акорреспондент данынаҳашьҭлак, ахҭыс зырҿиаз, ахҭыс иалахәу, ианаҳҵараны иҟоу, мамзаргьы аексперт аӡәгьы аԥсшәа издырӡом, зегьы аурысшәоуп ирҳәо. Зегьы урысшәала иқәгыланы ицәажәар рҭахуп. Нас ҳара ҳиҳәоит ԥсышәала, зны деиҭаҳгоит, зны даҽак ҟаҳҵоит. Убри аҩыза рыцҳара ыҟоуп. Ибзиоуп. Уи аҳәынҭқарраҿы убыс иҟоу азҵаарақәа аныӡбахалак, аԥсуа телехәаԥшрагьы ианыԥшуеит. Урҭ зегьы еимадоуп, аԥсуа телехәаԥшра асаркьа уаныԥшылошәа ианыԥшуеит, ҳуаажәларраҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ҳара ҳзакәу. Ихадоу зҵаароуп ҳәа ибыԥхьаӡома аԥсуа телехәаԥшра аҟынтәи ахәаԥшҩы иаҳауа аԥсуа бызшәа аҭыԥ ақәҵара? Сгәанала, убри ҳаҿуп. Уажәы Асида Малиаԥҳа ланҵамҭа ажәабжьқәа рҿгьы ҳрыхәаԥшхьеит, аха ателехәаԥшра аҩныҵҟагьы рацәаны, нас, ацәажәарақәа цәырнагеит, аимак, аиҿак, атематикатә дырраҭарақәа аанкыланы аамҭак азы, нас ҳара-ҳара ҳабжьара аҩныҵҟа аицлабра ҳалаҳәан, изҭаху атематикатә дыррахь аидеиақәа змоу ашәҟәқәа аларҵеит. Нас иара убри атема ажәабжьқәа рхала роуп еиҭаҳҳәаз, убри апроектқәа рырхиара, рымҩаԥгара, убри ҩымз раахыс ҳзыхьӡаз ауп. Уигьы џьабаа цәгьан. Имариаӡамызт, ҳахәаԥшып. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысыз адырраҭарақәа рпроектқәа рӡыргара еиҿкаан аредакциа алахәылацәа рнаҩсгьы ашәҟәыҩҩцәеи, акинорежиссиорцәеи, аетнографцәеи, амузыкантцәеи уҳәа адԥхьаланы. 12 усумҭаҿы ицрыхәаԥшуаз аредакциа ахаҭарнакцәеи ателехәаԥшра анапхгареи асасцәа аарыԥхьеит урҭ ргәаанагара аилкааразы ахәаԥшцәа ҩык раҳасабалагьы. Атематикатә дырраҭарақәа рыҟәша аиҳабы Валери Қәразқәа излеиҳәаз ала, арҭ 12 проектк еиҿкаан ҩымз иалагӡаны. Иара иазгәеиҭеит, уаанӡа ас еиԥш аматериалқәа заанаҵы рыхәаԥшра иахәҭаз азҿлымҳара шамамыз. Аԥсуа телехәаԥшра ахантәаҩы Емма Хәаџьаԥҳа ишазгәалҭаз ала, уажәшьҭарнахыс аефир ахь инеиуа адырраҭарақәа рхаҭабзиара ателехәаԥшра иамоу атехникатәи арҿиаратәи лшарақәеи ирықәшәо рыҟаҵаразы. Ишәгәалаҳаршәоит, атематикатә дырраҭарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәразы аефир аҿы урҭ дырбара шаанкылаз. Уажә ҿыц еиҿкаау адырраҭарақәа рпроектқәа жанрла еиуеиԥшым, урҭ ишьҭырхуа атемақәагьы хаз-хазуп. Аӡыргара иалахәыз зегь доусы ргәаанагарақәа еибырҳәеит, иҟарҵеит. иадырҵеит ажәалагалақәа. Жәаҳәарада, ателехәаԥшраҿы ицо адырраҭарақәа рҿы ишьҭаху атема акыр актуалра амазаргьы, уи ахәаԥшцәа рызнагашьа аформа азыԥшаамзар, адырраҭара хьысҳахоит. 12 проект рҟынтә хә-усумҭак иреиӷьу ҳәа иалыркаазгьы, дара изларҳәаз ала, маҷк аус рыдулара аҭахуп, анаҩсоуп урҭ аефир ахь иандәықәҵахо. Ҳазхәаԥшыз рҟынтә авторцәа рызегь иааԥсахьоу, аџьабаа збахьоу, аԥышәа змоу авторцәоуп. Иаҳа зынӡа иаҳгәаԥхаӡаз ыҟоуп, хәыҷык акы агушәа иаҳа ҳтәала, ҳара ҳдырра ахьынӡаҟаз ала иагушәа иаҳбаз ыҟоуп, ҳгәаанагарақәа ҳҳәеит. Хабалагьы еиԥшны проблеманы иаҳбо иахьа ҳаԥсуа телевидение ацхыраара аҭахуп. Автор дыҟоуп, аидеиа ыҟоуп, иҭырхуа атема бзиоуп, иззацәажәо даргьы бзиоуп, афырхацәа, адырраҭара афырхацәагьы ссирқәоуп, интересуп, аха ҳара ҳхабалагьы иаҳбаз иагны иаҳбо, ацхыраара аҭахуп, арежиссиорцәа ҿыццәа, аоператорцәа ҿыццәа, адырра змоу, ипрофессионалу, абри иазыҟаҵоу, иазҟазоу ауаа иҵегь убарҭ рыла ирыӷәӷәатәуп ҳаԥсуа телевидение. Ҳәара аҭахума, 40% иаԥсоуп уахь адәықәҵара. Егьырҭ хәыҷык иԥсыҽуп, избан акәзар, ажәытә ишыҟаз еиԥш иаанханы иҟоуп, убри ауп. Адинамика згу ыҟоуп, идуцәоу ыҟоуп, ихыркьаҿтәу ыҟоуп, нас ицәажәо ахқәа ателехәаԥшцәа ргәахы ԥнаҵәахьеит. Убарҭгьы рызегьы иԥсахтәуп, иԥсахтәуп еиҳа ауаҩы дахәаԥшратәы, ауаҩы аԥсуа телехәаԥшра дазыҳаҵҳаҵратәы еиԥш убас иҟалароуп. Ҳәара аҭахума, аспециалистцәа адгылатәуп. Иахьа ҳазхәаԥшыз адырраҭарақәа, иара ибзиа иалукааша адырраҭарақәа ыҟоуп, иара аредакциада аефир ахь идәықәуҵаша уигьы даара ибзиоуп. Насгьы зегь ԥсышәоуп, ԥсышәала адырраҭарақәа. Аха нас аус здулаша, здаҳулаша, здыруалаша рацәоуп. Еиҳараӡак уҳәозар, амузыка иаҵоу уамак зегьы еиԥшуп. Шьоукы-шьоукы музыкак иара акы алхны, убри еиԥшу зегьы планкала ицоит. Убри хәыҷык иԥсахтәуп, амузыка хәыҷык еиԥшымзароуп. Иара аплан аҽшаԥсахуа еиԥш, убасгьы амузыкагьы аҽаԥсахыр, иаҳа адинамика аиуеит иара адырраҭара. Адырраҭарақәа рхаҭабзиара аиӷьтәра адагьы, атематикатә редакциаҿы хықәкыс ишьҭырхит урҭ аефир ахь ианцо аамҭа ашьақәырӷәӷәара. Асида Малеиԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Акәып Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәшьҭа имаӡамзар, зҵаарак сҭаир сҭахуп. Абри ауаажәларра злахәыз, шәара адирекциа, аредакторцәа, шәызлахәыз 12 проект рҟынтәи хәба алшәхит. Шәара адирекциеи фба алшәхит. Афбатәи. Ааи, фба алшәхит, абжа алшәхит. Ус ами? 12 рҟынтәи. Ааи. Ауаажәлар рхаҭарнакцәеи шәара шәгәаанагареи иахьеивгаз рацәазма, иҟазма апроектқәа дара иргәаԥханы, иаҳҳәап, абри цар бзиан ҳәа дара рыбжьы зықәдыргаз, шәа шәахьақәшаҳаҭмыз, мамзаргьы? Даара иџьасшьаз сара, иаҳҳәоз еиқәшәеит, иаваҳбаз еиқәшәеит, уи азыҳәан аконфликт ҳәа изакәызаалак акы ыҟаӡамызт. Иара убри инҳажьуа, мамзаргьы аефир ахь идәықәаҳҵараны иҟоу аналаҳхуаз, дара ирҳәоз ҳазхәыцны ауп ишыҟаҳҵаз. Даара аҳәоу еиқәшәара ааҳарԥшит, сгәы иаанагаӡомызт. Ус акәзар, сара сгәанала, аӡәы даҽакала ибоит, даҽаӡәы даҽакала ибоит, иҟоуп ауаҩы игәы данажьо, аха абасҟаҩык ауаа ҳтәылаҿы аҟазара знапы алаку, арҿиара знапы алаку, знапала ирацәаны аԥҵамҭақәа аԥызҵахьоу зегьы ргәаанагара уиазгьы-уазгьы еивымскәа хҭак еицҭадыршәзар, сара сгәанала, иашазар ҟалап абри апринцип ишҳадаҳкылаз, иацысҵарц исҭаху. Сара акыр ҵуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы аус зуеижьҭеи, аха хааназ иҟаӡамызт, исгәалашәаӡом, абас апилоттә проектқәа шьақәыргыланы, арҿиараҿы, аҟазараҿы акреилызкаауа ауаа адгаланы, иахәарԥшны, иагу иабзоу, ишәаны, изаны, ишьҭыхны ирыдыркыло. Сара сгәанала, абри аҩыза аԥхьаҟагьы имҩаԥгалатәуп, абасоуп ишыҟаҵатәу. Ҳара ҳхала абра ҳанханы, егьырҭ аԥсуа рҿиара знапы алаку зегьы абри ҵаҟа ақалақь аҿы ҳаимадаӡамкәа хазы-хазы дасу икҿаҩра дыкҿатәаны ианыҟаиҵо, иҟаиҵо ирҿиамҭа ахьызҳахоит сара сгәанала, абас асинтез ҟаҵаны ҳаиҿцаауа, убасҟан еиӷьхоит иҟаҳҵо ахаҭабзиара, иаҳа иҭбаахоит ҳтематика. Убыс иҟаҵалатәуп сара сгәанала. Бара бгәанала аԥсуа телехәаԥшра аресурс, ауаатәыҩсатә аганахьалагьы, иара атехника аганахьалагьы иагуи иахьа? Шаҟаҩы аус руада аԥсуа телехәаԥшраҿы ажурналистцәа, убри апроцент аҟынтәи ажурналистцәа, арежиссиорцәа, ибгозар, имаџьаноума аҟазарауаа, насгьы иҟоума абра хәарҭара злам аштатқәа? Ус иашоума ишысҳәаз? Еилкааума? Ленора, хәарҭара злам аштатқәа иахьа ихәыцу иарбан усбарҭак аҿы унашьҭалар иуԥшаауеит, аха сара уи аԥхьа исҳәарц исҭаху. Абри ҩымз раахыс иҟашәҵеи ҳәа аԥхьа азҵаара анықәбыргыла, еиҭа иацсҵарц сҭахуп. Ҩымз раԥхьа абри ижәбаз апроектқәа рхалара акәӡам. Иахьа аус рыдулара иаҿуп абри аток-шоу ҳәа изҿу ажәлар алаган иҟаҳҵаша ҩ-проект. Ихианы ишьҭоуп, қьаадла иҳадаҳкылахьеит абри ашьыжьтәи апрограмма ԥсахны ишыҟаҵатәу адизаин проект ҟаҵоуп, «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла». Аԥсынтәыла. Уи уажә убыс ҳҭагылазаашьа убас иҟоуп, дара иҟарҵо егьи аредакциа ирыздырӡом, аидҳәалара аҟаӡамызт, убыс иҟан. Убригьы ԥсахны ишьҭоуп. Дырҩегьых аиҿцәажәара ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп, иҵегьы абри аҵарадырра иазку аҵарауаа адгаланы иҟаҳҵо апроектқәа. Урҭгьы ишьақәгылахьеит, аҭыхра иалагазгьы ыҟоуп. Убра ҳаиҵазырхаз, ҳгәы иҭан ҳара абарҭ апроектқәа зегьы, аиашаз аџьабаа ҳбеит, ҩымз ҳмыцәеит, ҳамтәеит, ҳамгылеит, даара ҳгәы иҭан убри зегьы абыржә иҳадаҳкыларц, иахьаҳагӡарц даара иаҳҭахын, избанзар еилыскаауеит ажәлар иҟарҵеи ҳазхәаԥшуа ыҟаӡам рҳәоит, уи ҳара иҳамоу ауадаҩрақәа иахәаԥшуа ахәаԥшҩы иара зынӡак усгьы имаӡам, ҳара иаҳуалуп игәы иақәшәо адырраҭара аҟаҵара. Аха убыс иҟалеит, ҳара убри зегьы анаҳшьҭах, аԥсшьара мшқәа рыла рҳәеит атәылаҿы. Ианар акы, 31 инаркны, ианар 20-нӡа уасҭакгьы аус иуӡомызт. Баша абас аӷәтәы конструкциакгьы ҳзыҟазҵоз аҵәымӷ налаҵан даҳзымԥшааӡеит, убри азыҳәан аиҵахарақәа ҳауит. Уи зыҟалаз убриоуп, абри ҳазҭатәоу астудиа, ибдыруеит заҟа ишыманшәалам, хҩык-ԥшьҩык иреиҳаны абра ишузаамго, адекорациа шыҟам, ашьҭахь аԥыраршәқәа шыҟам, иара абри иббо алашарагьы, иара алашара цәгьаӡамызт ианаархәоз, аха алашара ақәзыргыло уаҩгьы дыҟаӡам, ауаҩы даналгалак дбаҳ-дбаҳ ҭашәыт иҿаны иҟоуп, ибдыруеит уи шыҟоу. Убри алашара ақәзыргылозгьы даҳмааӡаӡеит, аҵара иаҳмырҵаӡеит. Убри зегьы, убарҭ амзызқәа зегьы неицылан, иҵегь ицәыраҳгараны иҟаз апрограммақәа рспектр ҳаркьаҿыр акәхеит, аха амза, иааираны иҟоу амза акы инаркны, агьырҭгьы рхьаҳагӡоит. Еиҭах исҳәарц исҭаху, адунеи аҿы иҟаӡам телехәаԥшрак, асетка вещания ҳәа зышьҭоу акаҭаҳа змам, еиқәыршәаны иҟоу, ауаа ирдыруа апрограмма ҳәа иқәыргылан, иззыԥшу, аамҭала иақәыршәаны ицо, есымчыбжьоума, мчыбжьык ахь знык аума, ҩымчыбжьык знык роума, иарбан жанру, изакәу, убри изыҟаӡамызт аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ари рыцҳароуп. Убри аԥыхра ҳаҿуп, аха иахьа уажәраанӡагьы абжәы ашьақәыргылара напы ҳаркит ҳзалымгаӡац. Избанзар, иахьа уажәраанӡагьы ишьақәыргылан инагӡаны иҳамаӡам аефир ахь ицараны иҟоу адырраҭарақәа. Ҩымз рыла уи аус адуланы ашьҭаҵара цәгьоуп. Убри азыҳәан уажә зегь реиҳа хықәкыс иҳамоуп абри асетка вещания ҳәа изҿу аҟаҵара, уи ада телехәаԥшра ҟалашьа амаӡам. Нас абри бызҵаара, ишәымоу атехникатә ресурсқәеи, ауааи арҿиара знап иалаку ауаа ресурсқәеи еиҿыбааны ишԥаҟоу ҳәа. Адунеитә телеканалқәа зегьы рҿы убыс ауп ишыҟоу. аҭыԥ аҿы, дара рбаза, дара рресурс ала идырҿиоит, иаздырхиоит ажәабжьқәеи ауаажәларратә политикатә дырраҭарақәеи. Ус ауп зегьынџьара ишыҟоу. Нас иҟоуп, ҳәарада, дара абри дара рхала иҟарҵо дырраҭарақәагьы, аха иаҳа имариоуп, иаҳа хралоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит еиуеиԥшым астудиақәа рахь иҿаҵаны, аахәшәаны, адырраҭарақәа рыдыԥхьаланы аефир ахь ақәыргылара. Убыс иҟоуп адунеи аҿы апрактика. Урыстәылатәи ателеканалқәа рҿы. Зехьынџьара убыс иҟоуп. Избасҳәари, убри убыс ишьақәгылан иҟан аԥсуа телехәаԥшраҿы, уи 20 шықәса, 25 шықәса ҳара ҳаиԥш аус зухьоу идыруеит, ибарҭоуп. Абри ателехәаԥшраҿы иаанагоз џьара акы аниҵалак, ихы дақәгәыӷуа дшьақәгылан даныҟалалак, изыхҟьазаалакгьы ара дықәҵны дцаны, џьара иара ихатәы уск еиҿикаауан. Убри азыҳәан абра иаҳзеизымгаӡеит, инхартә иаҳзыҟамҵаӡеит аҟазара злоу, аҟыбаҩ злоу ауаа. Уи нас абри аԥсихологиатә кәамаҵамақәагьы ацзар ҟалап, избанзар аҟазара злоу арҿиаратә уаҩы абри аколлектив аҿы данзнымхогьы ыҟоуп, ихала ианиҭахым ыҟоуп, ихала иара ихатәы ҭыԥ иԥшаауеит. Аха сара сгәанала убыс ҟаҳҵар акәын, убыс иҟоу аҟыбаҩ, аҟазара злоу ауаа рмаршәа кны, зегьы абри аԥсуа телехәаԥшраҿы дара ирыҩны иҟаларц азыҳәан. Иахьа зегьы ирымоуп агәаҳәара, сара сгәы иаанагӡомызт абасҟаҩык ауаа аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура рҭахуп, рырҿиара ирылоу рпотенциал аадырԥшыроуп ҳәа. 10 шықәса раахыс, 10 шықәса иҵегь инеиҳаны раахыс аԥсуа телехәаԥшраҿы арежиссиорцәа ринститут ықәганы иҟан. 10 шықәса раахыс акамера шьҭыхны иҭызхуа операторкгьы џьаргьы дырмышьҭӡеит, дазыҟарымҵаӡеит. Ус иааины, ну, ибзиа избо аӡәы иаҳасабала абас издырҵақәаз роуп, агьи аԥышәа змоу, жәытәнатә аахыс урҭ аламҵакәа аҿар иаауа зегьы. Аусқәа убыс иҟаланы иҟан. Уажәы, ҳәарада, иахьа иҳагуп, ирацәаны аԥсуа телехәаԥшраҿы зынӡа дыҟаӡам, иахьа ареклама ҳзыҟаҵаӡом. Ареклама мацара акәым, сара убри џьасшьоит убыс ишыҟалаз иахьа акомпиутертә графика ҳәа изышьҭоу, уажәы 12 проектк аныҟаҳҵоз, адырраҭарақәа рыхьӡқәа, атитрқәа, азаставкақәа ҳәа изышьҭоу ҳзыҟамҵо ҳаилахеит, ҳаибарыҩуа, џьоук рҿы иганы иҿаҵо, арахь иааго, убри ҟазҵогьы дыҟаӡам. Амузыкатә редактор. Амузыкатә редактор уи атәы сҳәаӡом зынӡа. Нас иџьасшьо сара абри хазы-хазы иарбан, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны хазы-хазы ицаны астудиақәа ҟазҵаз абри 10 шықәса раахыс ҳазегьы ҳаиасит даҽа форматк ахь, аамҭа адунеи иаццо аҿыцрақәа, адунеитә технологиаҿы ицәырҵыз аҿыцрақәа ҳрыцныҟәоит, даҽа мыругақәак шьҭаҳхит аусушьа, иаҳҳәап, уажәы акран, астетика, HD формат, даҽакала ҳусура шьақәыргылеит. Избан сыздырам, аԥсуа телехәаԥшра аҭыԥ аҿы иаанхеит. Убри ԥсахтәуп, убри ԥсахтәуп, ирҽеитәуп, атехникатә базагьы дара аҵара дырҵатәуп, иҭызхуагьы, арежиссиорцәагьы. Уажәы убри ҳҽазкны ҳауп, игәашәҭахьазар акәхап, аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵуа иалагеит убри даҽа форматк, иаҳа хазхаҭабзиара бзиоу ала иҭыхыз, уажәы ааигәа иааҳхәоит астетика ҳәа изҿу, акрангьы иааҳхәаран ҳаҟоуп. Сгәы иаанагоит, убыс маҷ-маҷ иҳарҽеиуеит ҳәа. Нас абри атехникатә ҭагылазаашьеи ауаа еиҿыбааны, иалшо, ишырҳәо еиԥш, ухы зыҟароу дырны ушьапы еиҵых рҳәоит убри азыҳәаны. Сара сгәанала, иахьатәи ҳбаза шыҟоу ала, иара убарҭ хәба, фба, бжь проектк раҟароуп иҳалшо рҭыжьра, аха даҽак ыҟоуп. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп аԥышәа змоу ажурналистцәа, иҵегь иаауеит. Сара исҭахӡам дарбанзаалакгьы аӡәгьы ихы аирԥшырц азыҳәан аҭагылазаашьа иаҳҭар сҭахуп. Дазыԥсоу еиҿырԥшны, нас иалнаршәоит иаҳа изыхәҭоу, ирымҳәо, аҽыҩ аԥхьахә ззымгаз азыҳәан зшьамхы иалаԥсаз рҳәоит. Убыс арҿиаратә уаҩгьы изукыр ауеит убри. Сара исҭахӡам аӡәы аҟыба иланы илаԥсарц сҭахӡам. Сара исҭахуп абыржәы зегьы ирымазарц аҭагылазаашьа, иаадырԥшырц ирылшо. Нас убри еиӷьу, еицәоу еиҭа инышьҭаҵан ҳахәаԥшны иҳаӡбоит заҟа атехникатә ресурс ҳамоу, заҟа аҟаҵара ҳалшо. Нас дырҩегьых уи аҟны ҳаанҿасыргьы сҭахӡам, избанзар ус иҟалеит, Аҟәа иҟоуп ирацәаны астудиақәа аԥызҵаз. Убырҭгьы ҳаргьы аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҵаны, ҳара ҳазхьымӡо, ҳара иаҳзыҟамҵо, мамзаргьы ҳара ҳаҵкыс дара иаҳа ирылшо адырраҭарақәа ааганы, ҳаефир ауаажәларратә ҭыхрақәа зегьы ирықәшәо, ателехәаԥшцәа анахәаԥшуа даҽа каналк ахь иеирымго иахәаԥшларц азыҳәан иҳалшо зегьы ҟаҳҵарц сҭахуп, ажәакала. Ҩ-зҵаарак сҭаироуп, акы уи аколлектив азыԥшуп ибысҭарц азыҳәан, аха уанӡа исҳәарц исҭаху, ибдыруазар акәхап, нас, аӡәгьы акритика бзиа ибаӡом, аха баргьы акритика бзыруеит. Ус ами, зегьы ирзыруеит, ҳаргьы иаҳзыруеит. Аусура ауаҩы иамхра, иаҳаракгьы аԥсуа усҳәарҭақәа рҿы иуадаҩуп, бақәшаҳаҭума? Даараӡа иуадаҩуп, даараӡа ауаҩы ихьааигоит, заҟаҩ амԥхыда? Уи даҽа хьӡык узаҭаӡом, нас, ани аурысшәала сокращение рҳәоит, амхроуп даҽак рҳәоит, аха аԥсуаҵас иаахтны иаҳҳәозар, иусура дамырхит, иусура дычынуаҩызар, иусура аҟынтә ихы дақәиҭыртәит. Ус ами? Абри ахҳәаа шԥаҟабҵо? Заҟаҩ амԥхыда ҳәа ус ауаа ҭырхо, сыбжьалан хыԥхьаӡарала исҳәартә еиԥш сааӡом, исҳәарц исҭаху. Уи ианырҳәогьы ыҟоуп аполитикатә мотивқәа ирхырҟьаны, егьи аполитикатә мотив, ҳәарада, ирҳәоит. Исҳәарц сҭахуп, ҳара, сҩызцәеи сареи аԥсуа телехәаԥшрахь аусура ахадарахь ҳанааи инаркны, ибгәалашәозар, зегьы ирылаҳҳәеит. Аус рыцаҳуеит, аус зурц зҭаху зегьы. Ҳара ҳзыҳәан зегь раԥхьа игылоуп иара абри азанааҭ абзиабара, аҟазара, аҩаӡара, ауаҩы иусуратә ҟазшьақәа, егьырҭ акымзаракгьы. Аха убыс ианыҟало ыҟоуп, иаҳҳәап, ателехәаԥшраҿы иҟазароуп алеишәа, апариадок ҳәа изҿу. Сара зегь раԥхьа ирасҳәеит аредакциаҿы. Арҿиара знапы алаку ауаа, урҭ зегьы еиԥшӡам, ишыҟоу бдыруеит, атеатр аҿгьы ус акәын, арагьы усоуп, дасу дара рхатәы азнеишьа рымоуп, убри азыҳәаны иааизызган ирасҳәеит. Иаҳҳәап, имҩаԥысуеит хҭыск аҳәынҭқарраҿы, ҳтәылаҿы. Шәара шәцеит, иҭыхны иаажәгеит. Ишәҭахуп шәара абри аганахьала иаашәырԥшырц, мамзаргьы даҽа ганкахьала. Аԥхьа игылоуп, ҳәарада, ажурналистика апринцип. Шәцоит, ахҭыс аашәырԥшуеит, абас иақәшаҳаҭны ихәыцуа, нас уи иаҿагыло, аҩыџьагьы еиваргыланы, апаритет ҳәа иҟаҵо, зырҳәо ҟаҵаны, иаҳзаажәгоит асиужет ҳәа. Агьырахь, иаҳҳәап, акы шәақәшаҳаҭымзар, даҽакала иаашәырԥшырц шәҭахызар, аматериал аефир ахь ицаанӡа ҳалацәажәоит, мап зацәышәкуа, мамзаргьы изышәҭахым убранӡа аргументқәа ааганы, ҳаиқәшаҳаҭны иҳадаҳкылоит, аха аефир ахь иазырхиоу аматериал, аефир иқәгылоу аматериал ухы иааҭашәаны иқәган аефир, уара унапала аус аныҟоуҵо аӡәгьы иамҳәаӡакәа, сара сгәанала, ари иаанаго алеишәа еилагароуп ателеканал аҿы. Алеишәа еилагароуп, иҟазароуп адисциплина. Нас иҟазароуп еиҭа акорпоративтә етика ҳәа изышьҭоу. Сгәанала, убри аҭахуп. Убри аныҟамла, аус ҳзеицуӡом. Аҟазаратә усҳәарҭаҿы иҟоуп ԥсышәала ишырҳәогь сыздыруам, аха ирымҳәо, профнепригодный ҳәа рымҳәо, убри ирацәаны иахьӡу, ҳара ҳҿы Аԥсны уиаҟара ахархәара амаӡам, аха убри бахҭыгәлар иҟабҵои? Аус ахьыбуа ибнарбар. Уи сыхҭыгәлар, нас, знапынҵақәа ззынамыгӡо, мамзаргьы ахаан излымҵуа, ус иҟоу ануԥыло ыҟоуп, ус иҟақәоу иҟоуп иамсхызгьы аусура. Абыржәы аицлабра мҩаԥыжәгоит, аӡә дҳадаҳкылеит, ус ами? Аԥсҭазаара. Нас, уи аҩаӡараҿы изымнеиз дцароуп иусура ааныжьны. Мамзар ас ҳаштаттә, ҳабиуџьет, ҳԥарақәа иҳамоу даара имаҷуп, ауаа еизганы, ирацәаҩны иҳадкыланы, аха ус ыҟаӡамкәа иалҳаршарц ҟалаӡом, иаҳҭахызар, ицо ҳтелепродукт аҩаӡара шьҭаҳхырц иҳаԥсахроуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Аус ззымуа, мамзаргьы дызҳаргәаҟуа, мчыла уи аҭыԥан дзыԥсахуа дыҟазар иара еиӷьу. Абас хәыҷы-хәыҷла иҳаӡбароуп, уи иаргьы изеиӷьуп, ателехәаԥшра иахәаԥшуа ахәаԥшҩгьы изеиӷьуп, ҳаргьы ҳзеиӷьуп, уи иарманшәалоит аусура дасу иара иҭыԥ аниԥшаауа, иара дзыԥсоу, иара дызманшәало аҭыԥ данаҿу, убри зегьы иреиӷьуп, аха ицәгьоуп анагӡара, аха сара сгәы иаанагоит, иалуршар ауеит ҳәа убри аҩыза. Ҳара есуаха нас аефир ахь иҭыҵуеит аԥсуа телехәаԥшра, ҳара ҳдырраҭара иазԥшьаша иҭыҵуеит, шамахамзар, арежиссиорцәа, аус адызуло аоператорцәа роума, егьырҭ роума, зегьы хшыҩзышьҭра арҭоит рлымҳа азышьҭны. Сызҵаара иазыԥшуп, абри ажурналистцәа, нас аҟазарауаа, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, иага акритика азыруазаргьы, ус акәзаргьы, ианиз инаркны, иахьа уажәраанӡа еиԥмырҟьаӡакәа аибашьра анцозгьы аус руан, аџьабаа ацуп, изеицәааӡари? Нас зегьы уанырбо, Аԥсны зегьы ирбоит ҳусумҭа азыҳәан, аӡәы игәаԥхоит, аӡәы игәаԥхаӡом, уи ибзиоуп, иара иргәамԥхо ануарҳәогьы. Аха абри аулафахәы аганахьала иаҳԥеиԥшуи ҳәа азҵаара бырҭоит. Еилыбкаахьеи, иҭыбҵаахьеи? Аулафахәы аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа зегьы ирзацырҵо, ацырҵоит апроцентқәа заҟа, макьана иҳаздырӡом, иҳарҳәараны иҟоуп. Уеизгьы-уеизгьы еилкаатәуп абри ҳазлацәажәо зегьы ахаҭабзиара шьҭухырц азыҳәан аулафахәы аҭахуп, аулафахәы аус зуа ирыуа. Ҳәарада, иахьа ибжьаратәу аулафахәы аԥсуа телехәаԥшраҿы инаӡоит 100 000. Дыҟоуп, 11 зауа, 100 000, 8000 абри иаҳа ыҟаӡам. Ааба, жәба. Ианахырхлак ашьҭахь, ааба рҟынӡа. Ҳәарада, абри иахәаԥшуа ателехәаԥшцәа уи зынӡа иазхәыцӡом. Ателехәаԥшраҿы аус зуагьы уаауп, уигьы имоуп аҭаацәа, уигьы акрифароуп, уигьы иҽеибиҭароуп ибзианы дахьнеиуа, дахьцәырҵуа, абри аԥсуа телехәаԥшра амарка ааирԥшырц азыҳәан зегь рыла дыҟазароуп. Иахьа убыс иҟалеит аҭагылазаашьа, зхы иақәгәыӷуа, ишьақәгылаз акы зҵаз зегьы, иаҳҳәап, мышкы дцаны ачара ҭихыр, 30 000 мааҭ иауеит аԥсуа телехәаԥшраҿы, хымз иҽшьны аус аниулак иауеит. Аха дырҩегьых исҳәарц исҭаху, аԥсуа телехәаԥшраҿы иахьа аус зуа телехәаԥшрала ичмазаҩцәоу роуп. Мамзар абри аҩыза џьабаа аӡәгьы даҵагылаӡом. Убри есқьынагьы иара аҳәынҭқаррагьы уи занааҭла ичмазаҩу ауаа рынамыс иақәгәыӷны есқьынагьы иауӡом, аҩныҵҟатәи аресурсқәа рыла ибзышьҭыхуама, иаҳҳәап. Ҳара иҳарҳәеит, азин шәаҳҭоит, аԥара шәырҳалар ҳәа. Аԥара арҳара иаҳа имариоуп, ухатәы студиаҿы утәаны ареклама анаҟауҵо, иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы ареклама ҟазҵо студиакгьы ҳамаӡам. Иарбанзаалак. Иҳалшаӡом, иаҳзыҟаҵаӡом, иҟаӡамызт абри аҩыза апрактика. Ианаалак ауаа ареклама ҳҭахуп ҳәа, ҳара даҽаџьара иҳашьҭуеит, ҳара иҳзыҟаҵаӡом, шәца ҳәа. Иаԥҵатәуп абас иҟоу, ак ҳарҳарц ахьҳалшо, иԥшаатәуп аформақәа, иԥшаалатәуп аспонсорцәа. Адырҩегьых ҳдырраҭарақәа рхаҭабзиара аҩаӡара ҳаракызар, ҳәарада, ицәырҵуеит аспонсорцәагьы. Аспонсорцәа адгылоит уи адырраҭара ацхыраара, убри амҩахь ҳнеилароуп. Ацхыраара, агантәи, анҭыҵтәи, абас иҟоу аԥаратә, афинанстә цхыраара адҳаԥхьалароуп. Дырҩегьых убри аҩыза ҟалоит, ҳара уи, ҳара ауаҩы ҳаигәаԥхо даныҟало, иҟаҳҵо игәаԥхо даныҟало. Урҭ зегьы еидҳәалоуп. Зегьы еидҳәалоуп. Аха аурысқәа ирымҳәои, агәыӷра аҵыхәтәаны иҭахо цәанырроуп ҳәа? Уи афинанстә ганахь иҳархозар, ус сгәы иаанагоит, уажәы, анкьа зны, нахьхьи ажәытәтәи ателехәаԥшраҿы ҳаныҟаз, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ԥыза-министрс дыҟан, убасҟан исгәалашәоит, аԥсуа телехәаԥшраҿы асиужетқәа азаҳкхьан даараӡа ихьаахаз темак, ашәаџьҳәарақәеи адышшыларақәеи. Ари ааныркыларц рҽазыршәахьан бара баԥхьа аус зуаз Алхас Ҷлокуагьы, убри данарҭаз зегь раԥхьаӡа иргылан, убыс сеиҳәеит, абри ашәаџьҳәарақәеи адышшыларақәеи уи уаанӡагьы иныркыларц рҭахын, нас изанырымкылеи, аха исыздырӡом, абри убриаҟара ҳара бас иҳадҷабланы иҟалаз темахеит, ииашаҵәҟьан, иаԥыԥхуама? Нас анҵамҭа ҳахәаԥшуеит. Ҳәарада, ирыласҳәахьеит. Ианбаанкылахо? Амза февраль 1 инаркны ашәаџьҳәарақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы иҳадаҳкылаӡом уаҳа. Анҵамҭа ҳахәаԥшып, Есма Џьыкырԥҳа, иацгьы ыҟан, иахьагьы. Аԥсуаа аӡә даныршәиуа ус рҳәоит, ашәаџьҳәаҩцәа уашҭа иҭалааит ҳәа. Абар 20 шықәса ҵуеит аԥсуа телехәаԥшра ашәаџьҳәаҩны ауаа рыҩны иҩналоижьҭеи. Есыҽны Аԥсны еиуеиԥшым акәакьқәа зегьы рҟынтәи ателехәаԥшрахь амҩа иқәуп аԥсра иақәшәаз ауаа ргәаҟра аҳәаразы. Ауацәеи аҭынхацәеи адырра ҟарҵоит Қарбеи Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба иԥсҭазаара дшалҵыз. Зегь реиҳа реитинг змоу адырраҭара ҳәа зны-зынла иахлафаауеит ашәаџьҳәареи адышшыларақәеи ирызку арубрика. Ииашаны, аӡәырҩы ауааԥсыра, еиҳарак ақыҭауаа, сааҭ 18 рзы русқәа ааныжьны ртелевизорқәа рахь еихоит, иԥсыз инхаз рбарц азы. Уимоу, алафгьы ахырҳәаауа иалагеит, бырг ԥҳәыск ишылҳәаз еиԥш, баша аамҭа сымгеи, издыруаз аӡәгьы дымԥсӡеит ҳәа. Аиашаз, ари аҩыза аҭагылазаашьа аԥсра иадҳәалоу адырраҭара ҳауаажәлар рҿы ас пату ахьақәлаз угәы канажьыртә иҟоуп. Убри аан иазгәаҳҭарц ҳалшоит уи еиҳарак иазҿлымҳау аиҳабыра рабиԥара иаҵанакуа шракәу, аҿар зынӡаскгьы иахәаԥшӡом. Уамак сахәаԥшӡом. Аҿаргьы иахәаԥшуеит ҳәа абри изҿлымҳаны, абри иадҩыланы инеиуа, сара исазҳәан ҳахьеицәажәо аӡәгьы дыҟаӡам. Иара ашәаџьҳәара иаҳәаанӡагьы убри аԥсра шыҟалаз, сара сыуа сҭынха аӡәы акы аныҟалалак, усгьы иасны исарҳәоит, ҭелла иасны исарҳәоит. Ҳтәылаҿы адышшыларақәа телехәаԥшрала рыҟаҵара иалагеит иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы, атранспорт амамзаара, аимадара аҟамзаара уҳәа, усгьы игәаҟуаз ауааԥсыра рыԥсҭазаара маҷк армариаразы аԥсуа телехәаԥшра ахахьы иагеит ашәаџьҳәара. Аха иҵит 20 шықәса, ҳаԥсҭазаара аҽаԥсахит, ԥхьаҟа ицеит. Иахьатәи аамҭазы аҭелтә еимадара иабзоураны ажәабжь аларҵәаразы аӡәгьы уадаҩра изцәырҵӡом. Ашәаџьҳәарақәеи адышшыларақәеи ҳәа аекран аҿы иананылалак, ауаҩы хәыҷык игәы каҳауеит. Сгәаныла, адышшыларақәеи ашәаџьҳәарақәеи иара ианаалаӡом, аҵакы нанархәуеит. Абри ажәлар зегьы асааҭ 6 рзы ахәылбыҽха ателехәаԥшрахьы, ателевизор ианазыҩны, инхада, иԥсыда ҳәаны, убри хәыҷык иашаӡам, убри хәыҷык иҽеиӡам ҳәа сгәы иаанаго, са иҽеиӡам ҳәа. Ҳара ҳхәыцра, ҳхымҩаԥгашьа, ҳахныҟәгашьа аҿиарахьы, аизҳарахь иааҳарҳәыроуп. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа телехәаԥшра адырраҭарақәа рпрограмма хацыркуп ашәаџьҳәарала. Уи иаанаго, анегативтә ҟазшьа змоу ажәабжьқәа рыла иалагоит ателехәаԥшра аусура. Иазгәаҭатәуп аиԥш зеиԥшу адырраҭара адунеи ателехәаԥшрақәа рҿы џьаргьы ишыҟам, егьыҟаӡамызт, џьара-џьара икҿаханы иҟаз телехәаԥшрақәак рҿы иҟазаргьы, шьҭа ажәытәра иагаз елементуп. Аԥсуа телехәаԥшра анапхгара уи аҭыԥан идырҭбаауеит аӡыргаратә ҟәша, убасгьы аҿиара иадҳәало адырраҭарақәа ирыцырҵоит. Есма Џьыкырԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахҳәаа ҟабҵар бҭахума? Ихысҳәаауеит, Ари, ҳәарада, ҳара иаҳзаанагон аҟәрышь. Иаҳзаанагон аҟәрышь, аха абри ижәбо астудиа, усгьы ихаз ҳастудиаҿы есымша 2 сааҭк итәаны ианырҵон, ҳресурс ннахуеит абри. Нас иҟоуп даҽа моментгьы, ииашаны илҳәеит Есма Ҷкырԥҳа, ашәаџьҳәаҩ уашҭа дҭалааит рымҳәо, уи иҽеим, Наур Кацуп абас. Есымша ахәылбыҽха уи иарҿиеит ҳара ҳабжьара аиумор еиқәаҵәа ҳәа изышьҭоугьы. Дынхалоит ашьыжь, ахәылбыҽха ашьыбжьон изыԥхьаӡо аԥарақәа иахьак ажәлар нҵәеит, ирацәаны еизаҳгеит ҳәа. Ари ииашазы иеиқәаҵәоу иуморуп. Уаназхәыцлак, абас агәаҟра захьыз, ашәаџьҳәара иҟарҵо, аԥара иаанаго, аҟәрышь иалхны аимыбгара иаҿу ҳмашьынақәа акәырқәа аахәаны ирыҵаҵаны ҳахьныҟәо, сара сзыҳәан абри шәиԥхьыӡ гәнаҳак ацушәа сгәы иабоит. Иҽеиӡам абри, нас абри аԥсуаа убыс ҳаҟоуп, есымша абри аԥсрахьы ҳҿынарҳәуп иаҳа, аԥсра ҳазыхиоуп, аԥсрахьы иаҳа ҳхьаԥшуа ҳаҟоуп. Иԥсахтәуп абри аҭагылазаашьа, уаҳа Абри Даур Наҷҟьебиа убыс астатиа азикхьеит, ииашаҵәҟьаны абри аԥсрахьы ҳҿынаҳәыҵәҟьеит, убри иҳашьҭоуп цәгьала. Убри ҳара ҳаҿиара, ҳаизҳазыӷьара иаԥырхагоуп зегьы. Убри аҭыԥан сгәы иаанагоит иҟаҳҵап ҳәа, шәа иҳадаҳкылалап адныҳәаларақәа аҭаацәараҿы. Даҽакала аԥара Аҵеи данилак идырныҳәала, аҭаацәара иалоу ирыдырныҳәалааит. Нас сазхәыцын, иҟоуп, иаҳцәыӡит ҳласба ҳәа уаанӡа иаазыцҳауаз, иҳашьҭырц азыҳәан мап рцәаҳкуан алаҳәара. Избан иҳашьҭлап зласба зцәыӡыз, мамзаргьы даҽакы зцәыӡыз, даҽа ҟазшьак змоу ажәлар Алаҳәарақәа нхоит, ус ами? Алаҳәарақәа. Ҳәарада, алаҳәарақәа аанҳажьуеит, уи ада ԥсыхәа амаӡам. Иаԥаҳҵоит, нас ареклама ахьыҟарҵо, арекламтә ҟәша, аӡыргара ахьыҭҳажьуа, иахьҭаҳхуа аҟәша, сгәы иаанагоит абри, абра иаҳцәыӡуа аԥарақәа, мап зцәаҳкуа аԥарақәа ахьхаҳарҭәаауа амҩа ҳаԥшаауеит. Иахьа нас ажәытәан еиԥш уажәы алыԥсаа дзауз ашәаџьҳәара аҽы дақәыртәан Аҟәанӡа аӡәгьы даарышьҭӡом, уи иаҟәыҵхьеит ашәаџьҳәаҩ. Ажәытәан ус акәымзи ишыҟаз, уажәы Аԥсны зегьы ирылаҳҳәо ҳалагеит аԥсра ҳшақәшәаз. Аха иахьа амобилтә еимадара, нас аиҭанеиааира иаҳа аԥсҭазаара маҷк иаҳа еиӷьхеит телехәаԥшрала, абри ашәаџьҳәарақәа рамхра даараӡа иактуалтәуп. Сара сгәы иаанагоит убри уеизгьы-уеизгьы аҿагылара ҳаурым ҳәа убри аганахьала. Уажәшьҭа ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит, ишсыҵарҳәо ала, аамҭагьы маҷк ҳахысит иаҳзаԥҵәаз, ҳтелехәаԥшцәа иҵегьы ахыркәшамҭазы ирызбархо ажәақәа бымазар? Еилыскаауеит, даҽазныкгьы исҳәоит, ҳтелехәаԥшҩы иара иус алаӡам, зынӡаскгьы дазхьааӡом ҳара идаҳгало адырраҭарақәа рхаҭабзиара ахьылаҟәуа, мамзаргьы ҳара ҳаиқәымшәарақәа. Уи иара азин имоуп иҳарбаларц, есымша игәы иақәшәо ҳканал даҽаџьара ирҵәиҩны иааимырԥшларц. Аха убри аамҭазы исҳәарц исҭаху, иҟалаӡом аҳәынҭқарраҿы хазы игоу џьара усбарҭак аҿы, наплакык аҿы абри џьанаҭ еиԥш зегь ҟаҵаны еиқәышәшәа ус ауаа аҟаҵара. Ҳҳәынҭқарраҿы зегьы еидҳәалоуп. Сара сгәанала, ҳара ҳтелехәаԥшра абри ҳуаажәларратә еилазаареи ҳҳәынҭқарреи зегьы асаркьа ианаԥшылошәа изнубаауа ауп. Убри асаркьа ианыԥшылоит анысҳәа, убри асаркьа хәашьны акәымкәа, ирыцқьаны икеикеиуа аҟаҵара, убри ҳара иҳалҳаршоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҳәынҭқарраҿы, аҳәынҭқарра шьақәгылозар аӷьараҳәа, ишьақәгылоит аԥсуа телехәаԥшрагьы, аԥсуа телехәаԥшра ҳәа изышьҭоу аҳәынҭқаррагьы, аԥсуа телехәаԥшрагьы, урҭ зегьы еидҳәалоуп. Ус анакәха, убра иалоуп ҳтелехәаԥшцәагьы, ажәларгьы. Исҭахыз исҳәарц, ҳаибачҳауа, ҳҳәоу еиқәшәо, иҳахәаԥшыҩуа ҳахәаԥшыҩцәа ҳрыԥсаны ҳҟалааит ҳара, убри ҳазааԥсоит, ҳхы ҳаигӡаӡом, иалҵуагьы ҳбап. Даҽа зҵаарак сгәалашәеит, есқьынагьы уажәы амчраҿы иҟоу, нас аоппозициа ианыҟаз, ателехәаԥшра аганахь еиҳарак гәынамӡарас ирымаз, еиуеиԥшым агәаанагарақәа, маҷӡак аимак-аиҿак ацзаргьы, актуалра зҵоу азҵаара дуқәа рзыҳәан астолгьежьқәа, иара ишиашоу ицо аефир ала, иахьатәи аоппозициа алархәны, амчраҿы иҟоу алархәны, апартиа иалам ауаажәларратә еиҿкаарақәа абри алыршахома? Ҳәарада, иҟоуп ҩ-ток шоук рформат, февраль амза алагамҭазы аефир ахь иҭыҵуеит, абри исҳәаз, астудиа адекорациақәа, архиарақәа, есымшагьы ҳарзыԥшуп, изҭаху дарбанзаалак, аҳәатәы змоу, изҳәарц зҭаху, еиуеиԥшым агәаанагарақәа змоу, ҩыџьа роума, еиҟараны, еидыртәаланы, ҳәоуеиқәшәала ицәажәо. Сара адырраҭарақәа хсыркәшеит ҳәа сгәы иаанагон, аха убри атәы анцәырыбга исымҳәар ҟалаӡом. Уи иацы апартиа Амцахара иаҳзаарышьҭит, ааԥхьарак шәаԥхьароуп ҳәа, фыбӷьыцк инаӡоит. Сахәаԥшызар, абри анормативтә лексика ҳәа изышьҭоу, ҳәоук алҳәаны, алхны иузымҳәо абас ишьақәгылоуп. Насгьы ианӡам изҩыз, дызҩыз, дызусҭоу. Аполитикатә партиа ааԥхьара аныҟанаҵо, мамзаргьы ажәахә аныҟанаҵо, рнапы аҵаҩызароуп аполитсовет иалоу. Насгьы даҽазнык исҳәарц сҭахуп, ааԥхьара ҟасҵарц сҭахуп, аполитикатә партиақәа, аиҿкаарақәа зегь рахь, аҳәамҭа аныҟарҵо, ианаарышьҭуа, ҳара фыбӷьыцк ицо аԥхьашьа амаӡам. Убырс иҟоу аԥҟарақәа ршықәыршәаны. Нас исҭахӡам иааизыркәкәаны ирҳәарц исҭаху апроблема рҳәалааит, ауаҩы хаҭала, ма иԥшра закәу, ма иҟазшьа, ма ахьӡыртәрақәа ҟаҵаны, афельетон астиль ала иҩны ҳара ҳаԥхьаран ҳаҟаӡам. Аха зегь акоуп, ус акәзаргьы, нас, апартиақәа зегь акоуп, ҳаидтәалан ҳаицәажәалароуп. Сара исҭахуп, аоппозициа, иара ахаҭа иахьа аоппозициа шьақәгылан иҟаӡам, аоппозициа адагь ԥсыхәас ҳамаӡам аҳәынҭқарраҿы, аоппозициа ҿиарц, аилибакаара ҟаларц, аҳәынҭқарраҿы иҟоу апроблемақәа иаахтны ирылацәажәаларц ҳара ҳастудиаҿы, еимаркларц, еиҿаркларц, аха есымша џьара акы иазааиларц, убасҟан ҳҳәынҭқарра иаиуеит аԥеиԥш, ҳара ишьақәҳаргылоит убри аҩыза аҭагылазаашьа, зегь ус ргәы иаанагоит, абыржә ҳнеин ҳанҭатәаны иаҳҳәарц ҳҭахуп ҳәа, уи иазыԥшаатәуп аформа, уи иазыԥшаатәуп, ахронометраж алхтәуп, иахьыртәо афон, астудиа, убри зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, мчыбжьык, ҩымчыбжьа рыла иҟалоит аԥсуа телехәаԥшраҿы аҭагылазаашьа, зегь ҳажәлар роуп, зегь ҳара иаҳтәуп. Бзиала иаабеит, ҳарзыԥшуп. Иҭабуп ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟабҵаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, уаха ҳазҵаарақәа рҭак ҟалҵон аԥсуа телехәаԥшра ахада Емма Хәаџьааԥҳа, ҳара ҳдырраҭара анаҩсан, шәара шәахәаԥшырц ишәылшоит Есма Џьениаԥҳа лмузыкатә проект аихдарақәа. Ихыбмыркәшан исҳәарц сҭахуп, ҳара уаха ишәыдаҳгалоит абри ҩымз раахыс аус даҳуалыз, ҿыц Нас иаԥаҳҵаз апроект, уи аус адырулон ҳрежиссиорцәа Валера Курасқәа, Ада Квираиа, ҿыц аԥсуа телехәаԥшраҿы дааины аус ҳацылуеит амузыкатә ҭҵааҩ Есма Џьениа. Убри ажиуригьы аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ҳанахәаԥшуаз, акомиссиа ҳәа ҳаилатәаны ирыдыркылеит иара. Шәахәаԥш, исҳәарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу адырраҭарақәа есымша, есымчыбжьа ишәҳарбалоит. Исҭахуп абас еиԥш иҟоу ахаҭабзиара, абри аҩаӡара, убри ламырҟәыкәа, убыс ҳақәныҟәо ҳшәызцәырҵларц есыуаха, есыхәылбыҽха. Шәахәаԥш Есма Џьениа-ԥҳа лавтортә проект «Аихдарақәа», ҳара бзиараз ҳәа шәаҳҳәоит, шәахәаԥш лаԥшьашала аҳәатәы. Сказать, что я аксакал библиотечного дела. Не похоже. Ну, похоже, не похоже, но так есть. Я очень долго работаю в библиотеке. И мне непонятно, о какой библиотеке вы говорите. О публичной? О публичной, да? Я так поняла? Да. А кто ходит в публичную библиотеку? Можете ответить?